Neeb 90 los, tus no nam pais neeb ua niam nto xum, tus peb li dais hais peb no. Xab tuav npua tshaj plaws tua kiag mus rau tom tseeb. Ib thaum kiag na. Ntshai, mas thaum ncaws si mas haib kawg na, thaum no yog tshee heev li ntawd yog tsis kam li yog dag tias mob ceg na. Txhob ntshai, Foom ntshai, Foom ncaws laib zoo na, Foom ntshai ncaws tsis laib. Qhab niam ne. Qhab niam nam pais 3 ต่อ 1 no, peb 3 คะแนน no. Hauv siab xaj tus tiag tus toog mas ua zoo na. Ua los ntxawm tuav kiag mus rau, ua los ntxawm tuav kiag, ntxawm tuav kiag. Ua xav kiag rau yim no, ntxawm ua kiag mus xav tua kiag mus xav tua kiag. Xav li qhab, peb nam pais 5 คะแนนต่อ 1. Li no kuv tas lawv nkauj lawv qhov peb. Plaub. Ntshai tshee tuav tsis laib. Tsis tuav kiag ob nto, ua cas nws ntsev los thiaj pheej tiag. 2 ต่อ 6 na, คะแนน xav li, tus no nam pais 2 ต่อ 6. คะแนน xav li thaj mus pub nam pais 7 ต่อ 2, 7 ต่อ 2. Npov tuav kiag xa kiag rau ntxawm tuav kiag, ntxawm tuav kiag. Ua tsam ua siab tiag ua luaj thiab. 8 คะแนนต่อ 2, Xwm Pub nam คะแนน pais 8 คะแนนต่อ 2 no, tag tus no dais 2 คะแนน no. Yog tus no nam pais 2, 3 คะแนนต่อ 8. Yog tom no tsuj thiab tua laib zoo no, yog xawj pob teb, yog xawj zoo, yog xawj zoo lawv ncaws laib ne. Siab tias tag nrho li sab ua ces koj lub qub. Pin. Tam sim no ntawm zaj puav tau 13 คะแนนต่อ 4 xwb. 14 ต่อ 4 os. Tus no nam pais 5 คะแนนต่อ 14. Tus kiag npaum tshaj plaws li cov mus ziab. Sab tua ne, ho nws xawj pob teb nws xawj zoo nkauj ne. 15 no. 15 ต่อ 5 tiag. 6 ต่อ 15 no, tus no nam คะแนน pais 6 ต่อ 15. Mib tsis tawm. ເລື່ອງທີມຜູ້ຕິດນີ້ ບໍ່ຮູ້ຈຸດທາງນອກນະ ບໍ່ສົນໃຈລູກເພື່ອນ. ເຮີ້ຍ ກຳມະການເບິ່ງກ່ອນ ແຕ່ວ່າກຳມະການບໍ່ເຫັນ ບໍ່ຢ່າມັນ ບໍ່ຕ້ອງຊຸມເຈີ. Tus twg dab peb tsis pom ne, peb tsis txhob tham, tus twg kam kam pom peb tsis pom kam yam los xwb, ces peb lub hov. 17 ต่อ 15 ต่อ 7 นะ คะแนน สนี่ หกยกนำไป 15 ต่อ 7 คะแนน หกยกนำไป 16 ต่อ 7. Nkag xwb zoo, dej xiam lub xwb ne. Tus xwb kiag mus rau Ntxawg, ua zoo yeeb tuav kiag los rau Xab. Tuaj. Pin. Mi lawm koj. ນຳໄປ 8 ຄະແນນຕໍ່ 16. Tus Mus Tsa ນຳຄະແນນ 9 ຄະແນນຕໍ່ 16 ເນາະ. 17 ຕໍ່ 9. ຫົກປຸກນີ້ແນ່ ຄະແນນ 17 ເນາະ 17 ຄະແນນຕໍ່ 9. Koj npam mus no tsis txog na. 10 ຄະແນນຕໍ່ 17 ເນາະ. Tus Mus ນຳໄປ 10 ຄະແນນຕໍ່ 17. Npov Xab kiag rau Xab. ຄະແນນ ຫົກປຸກນຳໄປ 18 ຄະແນນຕໍ່ 10. 18 ຄະແນນຕໍ່ 10 ເນາະ. ຫົກປຸກນຳໄປ 18 ຄະແນນຕໍ່ 10. ສະນີ້ທາງຕຳຫຼວດນຳຄະແນນ 11 ຕໍ່ 18 ເນາະ. Tau. ສະນີ້ຫົກປຸກນຳໄປ 19 ຄະແນນຕໍ່ 11 ເນາະ. ຫົກປຸກນຳຄະແນນ 19 ຄະແນນຕໍ່ ຕົວໝູ. Tau, tau. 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 ສະນີ້ຄະແນນຂອງຕົວໝູ 12 ຄະແນນຕໍ່ຫົກປຸກຄະແນນ 19 ເນາະ. 13 ຕົວໝູນຳໄປ 13 ຄະແນນຕໍ່ 19 ຄະແນນ. ສະນີ້ 14 ຄະແນນຕໍ່ 19. 14. Sawv lub, xu xwb. ນຳໄປ 20 ຄະແນນຕໍ່ 14 ເນາະ. Ua kom tas lub, tas tuaj. 15 ຕົວໝູນຳໄປ 15 ຄະແນນຕໍ່ 20 ຄະແນນ. Nkag ua kom tas. Hết. Tshaj na, cov sab nraud tsis pub lawv tuaj nrog cov muab kas na, lawv pom tsis pom yog lawv liab, peb cov sab nraud pom los peb tsis hais na. Nkag siab os, kev cai ntsws pob ntsws pob tawb ntawd. Lawv txawm faus thiab tsis faus peb cov sab nraud tsis hais, pes tsawg nyob ntawm lawv, lawv pom tsis pom tsis ua ntawm lawv xwb os. Tso. ຄະແນນຕົວໝູນຳໄປ 17 ຕໍ່ 20 ຄະແນນ. Tshuav peb lub na, tshuav peb lub caum lab. Nkag ua zoo. 18 toj 20 na. Tus Maum Caj นำ 8, 18. Ho xiam, cov xawb xiam. Xab Nim tus นำ ไป 16 คะแนนต่อ 20 คะแนน lawm.